awak manyama kéto nah. Eh, kal, ci kal seger apa kal mati? Yan kena cang pang terus, ya cang seger. Seger. Maksud cang sing kéné, cang kan beliu ngelah utang lian ngencanang ci. Yan ci kal mati, ménang sertifikatné malu. Sertifikatné, yan sing pelih ban. Sertifikatné asli di Padang Galak, anyun. Né kéné bin panitia keramian jani ini udah beli di Banjar Petak, Gianyar. Wih, siang malam bekerja. Mana? Ah, cang kadi rasa sing itu takon, cang kegén nguyung bareng ramé-ramé, ih, bareng gitu, Pak. Semeton itu. Makan ci malu nah. Aku inget, suban cang ngelem ci nu, inget. Ci ngeling to. Ai. Makang kena cang. Aduh. Lah, bodoh ngeling. Tuh, cang mati kok. Yén nu ka WC ci, aduh, cang. Apa kalau cang wales lagi. Ada, ada. Yan nak lén nganggo kéto. Sing berat, mesti sing kéto. Beselem nganggo nganggo. Terus kan ini. Ayo, sebentar nih, Man, ini. Enggak, enggak. Pergi lah, kan? Hah? Pergi lah, lah. Lah, lah. Hah? Si Tabel. Sing dadi nak utang merto. Salah nak sing itu. Awang untuk enak. Ngejar untuk enak. Ngidang, sing dah cang bangpil, dah cang bangpil. Nah, sing nyapil kapsul ke bangka. Lén kerpil lah. Nah. Apa nih? Kapsul. Apa senjata Rusia nih? Rudal. Ini kandel yang aman. Dia lah, dia lah, dia. Apa ada yang mati tuh? Pada ke nama kapsul bodoh gede. Pecah dua buku ini. Sing, sing, akhirnya ini kesuntikan. Yang segar, yang segar, yang segar, yang segar. Yang segar, yang segar, yang segar. Langsung bosan. Langsung bosan. Langsung bosan. Aduh. Apa pada di sana? Selegang mau bahas selegang. Apa selegang? Bosan. Kita mau ada. Apa kita mau? Awak orang mau kita mau dan mentoman mencelak. Bedah saja. Aduh, ya Allah, cang bosan. Besegar sih. Besegar. Bosan. Angkat cing apa gitu, sing itu segar, segar. Gering aku sejatinya ada di ini nih, di cara pemamat kerubuk ini. Ini suba ciri bumi sing itu. Asal suba bumi panas. Anemon dah sasih keenam kepitu udah. Kumadah dong itu seret ini pesu. Oh, panas dingin, panas dingin, udah bayar cara jani bumi. Di Mengeling di sana. Di Mengeling. Ah, di Mengeling gerubuk. Coba nih yang kena kene, ini yang yang bapan mani mudita. Wah, bulan hitung dina jadi ngalir. Bapak kamu yang kena. Bapaknya mudita. Oh. Cici bener bapaknya mudita. Ninggal. Oh. Uno apa tuh? Iya. Bapaknya mudita mati. Jadi bah bulan hitung dina ini tugas keringnya gede. Mudita aja ya. Kan ya, lalinin mulihnya Apa nah, helm ya? Pasang ya, nyanan. Ih, mati itu dingeh cang sing itu. Pang yén sing sebet ke dalem ya kali ini ke mémé bapakné. Nah, jadi i déwék matimpal. Oh, matimpal itu masawitra, dini cini yang sawitra. Beli lakar, iraga matimpal, nyén lakar ajak mapitungan sejaba beli, beli jadua tiang. Nah, itu masih mati budi to. Bener ya, lah, aku kene tanda. Lan, lan, si roda mupa sorog. Ibu-ibu, apa, Bu?